Taamaasilluta tassa nunarput utoqqarsuanngoravit tusartarput. Taalliortoq Henrik Lund, erinniortoq Jonathan Petersen. Maanna tassa nersornaasiineq naammassereeriarmat apersunnginnerini inuttaanut tunngasunik ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Tassa siullertut taanna kulturikkut nersornaaserneqaqqammersoq sammissavarput. Taanna meeraallunili avatangiisiminut aliikkusersuiuartarsimavoq. Arnaalu apersulaarnikuuarput, atagu taanna ilanngutassiaq takulaariartigu. Makka Fencker, Mikip arnaa maanna attaveqarfigivarput. Makka, tassa Miki Philip Fencker Thomsen, oktoberip pingajuani 1984-imi Ilulissani inunngorpoq. Marlunnik erneqarpusi, Mikilu nukarliliaraarsi. Miki meeraalluni qanoq ittuua? Miki meeraalluni tassa piuminartuuvoq imaattoq, ilakkuminartuulluni inussiarnersuulluni avatangiisiminut akuulluarusussuseqartarnera malunnaateqartuaannarnikuuvoq. Arlaatigut meeraalluni pinngorartitserusunera, pinnguarneratigulluunniit arlaatigut maluginialereernikuuissiuk? Tassa imatorsuunngitsoq, pissutigalugu, soorunami meeqqagut marluk taakku assigiinngillat pissutsimikkut Mikilu aamma angajumini allaanerusumik ileqqulersorluni meeraavoq. Kisianni taamaattussaannartut isigivarput angajoqqaajugatta soorunami. Kisianni imaattoq, qanoq aliikkusersuirusussuseqarnera taamanili malunnartarpoq. Hej. Suffaq appalaartoq isiginnaarpat, isiginnaarluakuttoorisi. Unnuk manna Suffaq appalaartumik aallakaatitassatta ilaat makkuupput. European Business Gamesimi ajugaasut, European Business Gamesimik ajugaasut alapernaasersorfigilaassavagut. Aamma Danmarkiminngaanniit ilinniartut ilaannik takusaqalaarumaarpugut. Sunagooq sumigooq. Taavalu Uaviaasiit aamma takujumaarparput. Kiisalu unammisitsinissatsinnit qanoq ittunik nassiussisoqarsinnaaneranik takusassiissaagut. So, aallaqqaasiutigaluguli European Business Gamesiminngaanniit ajugaasut suaarutigineqarnerat alapernaasersorfigilaariartigu. Tassa Mikikkut angajunilu ukiuni qulaaluani imaattoq nikingapput. Kisianni taamaakkaluartoq imminnut atasorujuupput meeraallutilli. Aammalu Mikip taamatut assigiinngitsunut ukununnga taariikkatsinnut piginnaaneqarnerata ineriartorsimaneranut angajua aamma annertuumik imaattoq, qanoq oqassuunga, sunniuteqaqataavoq. Sammiuartaramiuk assigiinngitsutigut minnerunngitsumik erinarsortillugu, katsiarimik imaattoq guitarileriarlugu erinarsortillugu, tassa angajuni badmintonertarmat aamma ima nuannaartorisaramiuk. Taava taamaalilluni angajuata ineriartorneranut sunniuteqarfiginikuuaa aamma erinarsortorisaramikku namminneq nipilersornerminni. Peroriartorneranimi arlaatigut eqqumiitsuliortutut immaqa isiginnaartitsisartutut suliaqalernissaa illit kingumut uterlutit eqqaaleriarukku takusinnaalereernikuuiuk? Soorunami imaattoq ullumikkut killiffiani kingumut qiviaruma takusinnaavara arlaatigut piginnaaneqarsimasoq. Ila uagut nammineerluta uigalu tamakkununnga imanna piginnaaneqarunannginnatta, taamaammat takorlooruminaassimavoq taama annertutigisumik Miki assigiinngitsorpassuarnik piginnaaneqassasoq, ila isiginnaartitsinermut, erinarsornermut, nipilersornermut. Kisianni mikisunnguulluni imaattoq, aataminik juullimi guitariaqqamik tunitinnikuuvoq nammineq nipilersortartumik. Taannalu malunnarpoq pisaarigamiuk nuannarisorujussuugaa imaattoq, qanoq atussallugu. Taavalu nammineq kissaateqarnikuuvoq, immaqa maani arfineq-marluk missaanni ukioqarluni guitaritaarusulluni. Tassa nammineq immaqa pigereersimassavaa inunnguutsiminik. Tassa taamaassimassaaq suu ima aamma malunnartarnikuuvoq meeqqerivimmi meeraqatimi akornanni imaattoq. Taamannak aliikkusersuilaarluni pinnguaqateqallaqqittuunera. Inuiattut ullorsiornitsinni nersornaasigaanera anaanatut ilinnut qanoq isumaqarpa? Soorunalimi tuppallernartorujussuuvoq anaanaalluni qitornaq taamannak nersorniarneqartoq aammalu soorunami nuannaarpugut taama pineqarmat, ima pineqarniarmat. Kisianni aamma kingumut qiviarlunga takusinnaavara imaattoq inuusuttuaraannguunerminngaanniit assigiinngitsutigut, nipilersornikkut, erinarsornikkut, isiginnaartitsisartuunikkut, aammalu inuiaat akornanni arlaatigut pinnguartitserusunnermut peqarnera taanna isiginiarneqarsimasoq. Makka Fencker, ernissi taamatut nersornaasigaanerani pilluaritsi, inuiattullu ullorsiornitsinni pilluaritsi. Qujanaq, ilissilu. Qeqertat avatinni takullugit, kangerluit nuillugit timinnittut. Aa, nuanneq. Ila. Asu naggasernippaa nuannerluni aamma. Attortinnalaarluni. Ila. Aamma tassa Mikip angajua Nino Fencker oqaloqatigilaarnikuuarput. Ilanngutassiaq tassunga tunngasoq. Akoqqaalaariartigu. Nino Fencker, tassa illit Mikip angajoraatit. Ukiunillu qulingiluanut nikingallusi. Miki qatanngutigalugu qanoq ittuua? Tassa Miki immaqa inunngornerminngaanniit assorujorujussuaq aliikkutaanikuuvoq. Ila soorlu oqarnittut ukiuni qulaaluani nikingavugut marluinnaallutalu. Taava tassa piffissami siullermi tassani ukiuni qulaaluani uanga kisermaajallunga peroriartornikuugama uatsinni. Taamaattumik nukartaallarama taamanikkut assorujorujussuaq alutornarnikuuvoq qatanngutitaarluni. Tassa anaanasi oqaatigivaa illit aamma Mikip nipilersornermut soqutigisaqarneranut ilusilersueqataasimasutit. Tamanna qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassami immaqa aamma taanna nikinganerput peqqutaalluni assorujorujussuaq aamma malittarisarnikuugaminga uanga inuusuttuararsuarnut appakaakkiartulernerma nalaani taanna Miki imaat. Tassami. Ilitsoriartuaalerami ila imaat qaatukkiartuaarluni peroriartortukassaagami. Taava uanga tassa meerarsuullungalu aamma nipilersukkat assorujorujussuaq nuannarinngilara tusarnaannavittarlungalu. Taavalu aamma ila alutorisarnermut nukappiararsuaq taanna aamma assut tusarnaartittarakku. Assorujussuaq sukkasuumik nammineq nuannarisaminik aamma tusarnaallattaarlunilu pisaleraami. Nipilersortartut saamasaat salersoriaasiat ilaakkujuttarlugit plastikkinik guitarilersorluni. Tassanngaanniit soorlu malunnarsereerami immaqa aliikkusersuinermi arlaannik nuannarisalik. Aamma ilaqutariittut arlaatigut katerisimaaraangatta imaat. Pisoqartitsilaartuaannarami nammineerluni imaat. Piumassutsiminik immaqa erinarsortuusaalaarluniluunniit arlaannik pilikalluni. Arlaatigut soorlu nipilersortartuunerani isiginnaartitsisartuuneranilu immikkut tulluusimaarutigisannik taasaqalaassaguit suna? Ila, tassami ila aallussillaqqittuugami aamma uanga ataaseq arlaannik nuannarisaminik aallartitsigaangami tassa tamaviaarlugu ingerlattaramiuk. Taavalu pitsaassusermik aamma pingaartitsisuulluni. Immaqa isiginnaartitsisartuuneranut tunngatillugu immaqa isiginnaagassiaq qanoq ateqaqqissaarnersoq kisianni kisimiilluni isiginnaartitsisoq immaqa. Ukua kommunistit maajukkut tamakku eqqartukujullugit pinikuugamik monologeqarluni akunni ataaseq tassani assorujorujussuaq tupigusunnikuugatsigu taamatut. Ila inuk kisimiivilluni isiginnaagassiaq taamatut nammallugu ingerlassinnaammagu taavalu tassa ila uninngiivilluni ingerlarsorsinnaalluni. Assorujussuaq tassa pikkoriffigivaa taanna. Aamma taanna soorlu ilisarnartortaqarpoq uanga aamma soorlu nipilersukkanik eqqaamallaqqissorujussuuvoq, taallanik eqqaamallaqqissorujussuuvoq, nipilersukkat ilinniarniaraangakkit piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu ilinniarsinnaasarpakka ilikkarlugillu. Imaat. Assut eqqumiitsuliornerup silarsuani suliaqartuulluni taanna piginnaaneq iluaqutaasarpoq. Nino, naggasiutigalugu taamatut nersornaaserneqarniarnera tusarakku qanoq qisuariarpit? Aamma assorsuaq tulluusimaarnaqaaq ilaa aamma taanna imaat. Kaammattuisaramik aamma tamakkua nersornaasiinerit suliaqarumassusermillu aamma ikummarissaasarlutik ilaa assorsuaq aamma inuttaatut immaqa iluaqutigissagunarsivaat taamatut nersorniarneqarnerni taavalu suliai ilaa taamatut maluginiarneqartarneri. Assut nuanneqaaq. Pilluaritsilu. Qujanaq. Maanna kulturikkut suliniuteqarluarsimasutut nersornaasigaasoq Miki Fencker Thomsen aningaasaqatigivara. Miki, pilluarit. Immaqa assammillutit, Nino. Ja, suu. Qujanaq. Inuiattut ullorsiornitsinni taamannak nersornaasigaalluni qanoq ippa? Qiimmaallannarpoq. Suu. Aammalu sineriammiittut siullermik ullortunermi aammalu inuiattut ullorsiornitsinni pilluarpugut, pilluarta, qujanaq. Tassami ilaa uunga uninngilaq tassami. Imaanngilaq taava, nå, nersornaat taanna. Aamma taanna pillugu inuunikuunngisaannarpunga. Aamma taanna pillugu sulinikuunngisaannarpunga. Uanga suliakka sulisarpugut uangaannaanngilaq ilaa, nersornaat suleqatiginikuusarpassuit tamani ilaa uannut suna tamarmi uannut sunniuteqartorujussuusarpoq asuliinnaanngitsoq. Aamma eqqarsaatersortaqaanga taamaammat eqqaamaqaakka aamma aallaqqaataaniilli peqataanikut ilaa. Kisianni soorunami nuannerpoq aamma eqqaavara nuannaarlunga, suliarisarsimasagut taamatut maluginiarneqarmata uangalu aamma sulisarsimanitsinni immaqa immikkuullarissumik pisarsimanera aamma imaattoq maluginiarneqarsimammat aamma taanna pingaartittuaannarnikuuara soorlu killissaneq qaangeraasariaqartugut ilaa uninngaannarusunnannginnami aamma, inuunitsinni kalaallisut inuttut nunarsuarmiutut, maani ileqqorisatta aamma, katersugaasivimmi asuli pujoralleraluttuinnannginnissaa pingaartittorujussuussarakku ilaa. Taava tassa ilaanni immaqa tamaat isumaqatiginngikkaluagaanni aamma nuannersumik pisarpugut. Oqaatigaluarpat tassa taakku pillugit suliniarneq ajorlutit, kisianni una nersornaasigaanerit ilinnut qanoq isumaqassava? Qiimmassaataavoq, ilaa. Qiimmassaaterujussuuvoq tassa imaat aamma neriuppunga kingorna, ilaa uagutsinnut atugassarititaasut ilaanni, tassami ilaa toqqaannartumik oqaatigissagukku, atugassarissaartitaannginnatta. Suu. Atugassarissaarnerulernissarput taanna, ilaa ajoraluartumik aamma nukinnik atuiffigisariaqartarparput taamaalilluta pinngorartitassaraluagut sanilliukkallarlugu ilaa allaffissorneri suullu pineq. Kisianni taakkua ajunngilaq illikarteriarlugit. Uanga ullut tamaasa ilitsorininniilli pinngitsoorsinnaanngisara taannaagami. Ilaa taamaammat aningaasanilluunniit sumilluunniit tunineqanngikkaluaruma taama imaaliorsinnaaguma taava aamma inuusinnaavunga. Eqqumiitsuliortut ilineqarsinnaaguit. Taama. Ja, taava inuusinnaavunga taannaqanngippat taava ajunngilaq una timi qamilli taava naluara sumi arlaannik nassaariumaarneripput. Taavami arlaannik nersornaasigaaninni inummik aalajangersimasumik eqqaasaqarpit? Uuma ulikkaarpoq kisianni, tassami angajoqqaakka tassaniittuaannarput. Ilulissarmiut soorlu aamma ila Ilulissarmiuugamik. Taakku assorujorujussuaq sakkortoorujussuarmik qalipaasernikuuaatigut. Ila, qorsorpaluttumik Taavalu taakanermiutut kajortumik, sungaartumik. Ila timersortorujussuugamik, uanga timersortorujussuunikuugama taakkulu timersoqatigiiffiit pingaartinneqarmata ila soorlu ila ilungersorneq kisianni aamma ilaanni nuanninngitsumut sangoriasaartarnera pissusissamisuuinnarpoq kisianni aamma taamarsuusariaqanngilaq uanga isumaga malillugu ila, Ilulissaninngaanniit aallaaveqarpunga nunaqarfiga Seqinnarimmi kissaatiginikuuara, angajoqqaakka nunaqarfimminngaanneersuupput, aamma Saqqami aamma ilitsorisutut ilaanni misigisimasarpunga tassa Saqqaq uummatinniippoq. Tassa taakkua qutsavissaraakka kisianni eqqumiitsuliortutut ikitsisut inuit eqqaasinnaasakka, soorlu ippassaq kammanga Jonas Fleischeri imaattoq oqaloqatigivara. Aamma Nukaaraq Christensen kissaatiginikuugaluarpara. Nukaaraq qaatuppunga Nukaaraq Ilulissani rockimi nipilersortartuni imaattuusoq. Taavalu ila taamaakkami taakkartuiniarutta kikkut tamaasa ilannguttariaqaratsigu kisianni ajunngilaq. Mooqqu, Simon Løvstrøm Mooqqu, Makka Kleist. Makkumi inuusuttut isiginnaartut imaluunniit arlaannik ilittut soqutigisallit qanoq kajumissarusuppigit? Tassa taamatut kusassarnani ila soorlu suniaraanni imminut pilluni ila imminut siulliulluni. Imminut siulliuttuaannarluni. Nipilersornianngikkaluaraniluunniit, qitinnianngikkaluarani, qalipaanianngikkaanni, qiperuinianngikkaanni kisianni ila inganeq. Inganeq aamma taamaappoq, immaqa uanga naleqartitannut imaat aporaakkaluartoq kisianni aningaasatigut qanoq pinerpoq aaqqissuussisinnaaneq aamma imminermini ila taama eqqumiitsigisoq taanna aningaasat ila sunaana soorlu. What the fuck? Miki. Ja, ulloq naggasiutigalugu ulloq qanoq atussamaarpiuk? Eqqissillunga. Asuu kinaami eqqissisimanngilanga. Aallaamavunga. Kisianni ilaquttakka angajoqqaakka tikinnikuupput. Angajora, angajormaana. Angajora uanni ukiuni qulaaluanni angajulliugami. Aamma nuivoq. Angajoraana. Aamma Janni aamma maaniippoq soorlu ila. Tassa ila atin taakkartuiniaraanni. Tassa taanna kisianni ulloq imaanngitsoq juni 21-arimmagu allaanerusoq ullut tamarmik ila ullut tamaasa taalimik, ila ullut tamaasa, ullut tamaaviisa, Valentine's-iunngitsoq ullut tamaasa asannilluta, ataata ulluaanngitsoq, ullut tamaasa ataatarput eqqarsaatigalugu qanoq pinerpoq, qanoq ikkaluallarpalluunniit anaanarput, ullut tamaasa, ila ulloq aamma taama atussuara. Allatulli imaassinnaavoq ukkusissaqaqigigit imaluunniit immamut kinittunga nuannarisakka tamakku guitarerujoortut. Tassa taamatut, ila. Ja. Miki Fencker Thomsen, qujanarsuaq apersilaarsinnaasusi, ullorlu naalluarisiuk ilaqutariillusi. Illuaqqigillu. Qujanaq tamassilu, qujan. Ja. Taava tassa massakkut kajumissaamik nersornaaserneqartoq 28-nik ukioqarpoq. Taassumalu suliat alutornarluinnarput. Ilanngutassiaq tassunga tunngasoq takulaariartigu. Kajumissaaserneqartoq tassaavoq Uummannameersoq 28-nik ukiulik Malu Lange. Maanna Aalborgimi aappani ilinniakkaminik naammasserlaaq najorlugu saniatigut eqqumiitsuliortutut namminersortuuvoq. Malu Lange 2017-imi eqqumiitsuliortutut naammassereerluni qalipaaneq pimoorullugu aallutilerpaa 2020-milu namminersortutut ingerlalerluni. Eqqumiitsuliat kusanarluinnartut assigiinngissutigut saqqummiuttarpai social mediakkullu Facebookimi qupperneqarluni malinnaavigineqarluartumik atilimmik Malup qalipagai. Tassani assinik videoaqqanillu malinnaavigineqarsinnaasunik ikkussisarpoq, soorlu qalipakkat, eqqumiitsuliat, assiliivimmit assilisimasanik issuaanerit kiisalu inuinnarnut kiinnanik qalipaasitsisimaneri aamma takuneqarsinnaasarlutik. Malu Lange eqqumiitsuliorluni qalipaagaangami misigissutsikkut eqqissisimanaralugulu iluarusimaarnerusarpaa. Kiisalu isummami naammaginissaata tungaanut qalipakkani suliareqqissaartarlugit. Inuillu tamanna maluginiarsimavaat, allaammi suliaanik piserusuttut assinillu qalipaasitserusuttut ukiut ingerlanerini amerligaluttuinnarsimallutik. Tassami kiinnanik qalipaasitserusullutik utaqqisut 90-it missaaniissinnaasarput, taamaalisoqaraangallu suliani unikaallatsittarpai piareeqqikkaangamilu aallarteqqittarluni. Aserneqartoq Malu Lange, pilluarit. Qujanaq. Qanoq ippa, qanoq misigisimanarpa taamatut inuiaat ullorsiornitsinni nersornaaserneqarluni? Naatsorsuutigivara soorunami pilluarnissasut, kisianni misigalugu, malugalugu, allarluinnarmik pilluarnartumik misigiffiga. Nuanneq. Tassa Aalborgimi maanga tikipputit. Taamatut nersorniarneqarnerit, inuttut suliatillu eqqarsaatigalugit qanoq ilinnut isumaqarpa? Naatsorsuutiginngilara taamatut pisoqassasoq, kisianni uani siunertarinerugakku soorlu tunniussaqassagaangama qamani neriuummat immaqa uanga aallaqqaammut uanga nammineerlunga amigaatigisarnikuunerma taanna. Annikilliornerit saaffiginerilluunniit uffa saaffissanik ulikkaarluni. Taamatut nammineq pigisaqaleriartornermi neriuummik pilluarnivimmi qamannga nuannaarneq misigileriartorlugu, misigitikkusuttarnermik inoqatinnut taava kaammattuerusuttarlunga. Taava uummatinninngaanniit taanna aallaavigalugu tunniussisarnera, aallaavigalugu una nersornaat tunniunneqarnera soorunami qanoq. Naatsorsuutiginngilara taamaattoqarnissaa kisianni qujanarujussuaq. Paasigakku taamatut nersornaaserneqartussaallutit qanoq qisuariarpa? Ilumoortumik innangaagama. Qanoq annikilliussallunga kisiannaarparsimakujullunga. Siniffimmi innangarujoorlunga sianertoqarami. Nersornaasigaalerputit, qanoruna tupallunga oqartoqeqattaarlunga. Qanoq taamaaliulaariarlunga. Qiimmakkama assut nuannaarlunga peqqisseriasaarlunga. Iluarseriata. Iluarseriasaar. Ja, ullumikkummi arlaannik inummik ilinnut immaqa isumalimmik sunniuteqarluarsimasumik immikkut eqqaamasaqarpit? Oqalugiaatinni ukua qanigisakka ilaquttakka taavalu kammalaatikka aqqusissiuussisoralu taakkua assut eqqarsaatigivakka, taava kisianni pingaarnertut kingulliullunga eqqaasassarigaluarakka aappara. Aqqutaa tamaaviat 18-iminngaanniit aallartinninninngaanniit tapersersorlunga allaalluunniit uninnialeraluartunga, qasseriarlunga uninnialeraluartunga, tassami, uninnissaq unitsittarnerma. Suna tamaat malinnaaffigalugu ineriartorneri inuttut. Taanna assut Piita qujassutissaqarfigivara taavalu aqqutissiuussisora Arnannguaq, ilimagilluinnarpara uniinnarsimasinnaagaluarnera eqqumiitsuliortutut, taavalu angajoqqaakka aamma tapersersuillutik tikissinnaannginnama aninga maannartillugu arlaatigut ajutoorninni ikiorsinnaajuaannarlunga. Tassa kaammattorneqarluartarsimavoq. Assorujussuaq qujamasunnartorujussuupput uanga inuttut ikiorneqartarnerat. Tassa suliatit aatsaat ilanngutassiami takuagut assut alutornaramik. Assit ilaaqqissaarlugit kusanartuliortarlutit. Siunissami eqqarsaatigalugu arlaannik pilersaaruteqarpit? Killeqanngillat pilersaarutit, takorluukkakka killeqanngitsuataarput, angisoorujussuupput takorloortakkakka. Qalipaariaasera suli pitsanngorsaaqqippara maannakkut, suli ilinniarpunga, misilittaavunga, taava aamma inuttut, inissisimanini tunngatillugu suli pitsanngorsaaniarpoq atasim. Killeqanngitsorujussuuvoq takorluugara siammasittorujussuulluni. Inuusuttut ilinnut immaqa nuannaartorinnittut imaluunniit ilittullu soqutigisallit naggasiutigalugu qanoq kajumissaarusuppiuk? Qanoq. Siunnersuutigerusuppara una kajumissaatigerusuppara allat pillugu inuunnginnissaq. Soorlu aallartikkusukkaanni aallartilluni soorlu apeqqusersornanga ajutoorumami naluarpoq qanoq pisussaqarnersoq. Taava kisianni nammineq upperigaanni uumatut qannarpiaq tusaallugu ingerlarujoraanni ajutoorsinnaanngilanga. Taava una siunnersuutigerusunnartorujussuuvoq allat pillugit ingerlannginnissaq. Nammineq nuannarisaq aallullugit ingerlanissaq. Soqutaajunnaassapput inuit allat isumaat, nammineq nuannarisaq aallutileraat. Taavalu kukkunissamut annilaanganitta unitsittarmatigut, periarfissat matutittarlugit. Taanna innersuussutigerusuppara aamma kukkunissaq annilaanganarpoq kisianni ajunngilaq kukkuneq iluaqutiginerpaasarpoq kukkunerpoq. Ilinniutaasarluni. Ija. Taakkuusermat ila ineriartussutigut aatsaat soorlu. Suna tamaat nalunngereeraluarutsigu ineriartuutissaqarnata pikkunaattorujussuussagami. Taava ilusileeqataasorujussuusarput kukkusaqattaarnerit. Aamma aqqummik eqqortumik ingerlatitsilertarmata tamakku. Tassa inuiaat ullorsiorpugut, naggaterpiaatigut, ulloq qanoq atussamaarpiuk? Ilaquttakka ilagissavakka ataatsimoorumaarpugut. Nuannisaarumaarpoq. Pilluarillu. Qujan. Aammalu qujanaq apersulaarsinnaagatsigit. Ila, uangalu qujan. Ullorsiorluarisi. Qujan ilissilu. Ija, tassa ullumikkut aamma uagut Katrinalu maanngaanniit Katuamiit aamma oqqaannartumik aallakaatitsilluta ulloq aniguleqaarpoq. Aappi. Eqqaasitsissutigilaassarput arfineq-marlunninngaanniit tassa unnugu maani Katuaminngaanniit toqqaannartumik aamma aallakaatitseqqissagatta, tassa erfalasuupput ukiuni 40-ni taama qulequtaqartillugu aallakaatinneqassammata. Tassa unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut malinnaasinnaavutit KNR TV-kkut taannalu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Inuiaat ullorsiorluarisi, ullornaalluarisiuk.